Upper Dehuriari Soejang atum Chingrum si Upper Dehuri Youth Development Committee Kiseng. Tim Bozaru pen kason se Charnam do Nilongpu alun kan arjan million isi kilang aphai kele. MLA kilik ani bothalang so thana kapalo longdang arong along Karbi pia phan kurja to kachalang rem. Karom Karbi prime namlang penili sami rani timungpi non beer tang non pen ajek tha. Dima Hasau Election District 107A Kotli LP School Polling Station along Kado Kawe vote aphai bang troxer kepdo. Bonta vote ke jok aphai ke bang pharo isira bang trainer kepra isia kele dokok pusi Chief Electoral Officer pen pachini. Assam Chief Electoral Officer pen pachinia tengke jangmi isia ni Dima Hasau Election District alo 107A Kotli LP School Polling Station along ta ada por phai troxi a por pen ani kang sam por phai trok a por an kilik padoro. Lasto polling station along vote ke jok aphai kado kawe bang truck sir cap an vet bon tap vote ke jok aphai ke bang pharo isira truck nar kepra isi an akele lero lasto alam returning officer pen kelong ateng langsi Assam Chief Election Officer pen vote ke jok akele polling station along puthot kilik pado thunang chipusi lam toyalo along ke jong pado vote akele ke jok along kachirap ke do sector officer polling officer pen booth level officer atoma phan ar pupen ki pada mate suspension ponluputa lam toyalo along ke jong pado Upper Dehuriari Soejang atum Chingrum pet pen jangmini 5 arni Upper Dehuri Youth Development Committee ke senga birta nangle Upper Dehuri Youth Development Committee ke seng amelong aluhiyaman pen Joshua Inti Joseph Hanse ME School than bang amos terang lapen dijen teron atum setongdun Melong aluhiya tumpen rong rukaching thuljia phan lapen sarkar pen nangkele ice cream doanta ke claim ke damalong langdon pen kapatang lapjia phan langdon pen rong rukang se kapaching thuljia phan se tame ke claim ke dam pami jia phan melong jai Upper Dehuri Youth Development Committee UDYDC asong kachari ponjia phan mephu McDonald Rongpi Dun Mephu Kerson Teron Kongchun Bang Sarbong Inkilapen Rapong Chun Bang Khoya Hanse Tumaphan Arpu Pekbonlo Melong Jumisen Alam Chethan Ponse Upper Dehuri Youth Development Committee ke seng ame mesen pen pachon pon Tim Bozaru pen kason se Charnam do Nilongpu alun kan arjan ciklojon pliang bong pen millions isi kilang aphai kele Tim Bozaru pen kason se Charnam do Nilongpu lun kan arjan millions isi kilang aphai chipali dun pen pirthe adang ilong isi phurki mo apon sek somdun tanglo Karbi alun kan arjan pen million an kilang aphai kele dun ke lamso kali bonta aporti he pen millions an kele dun long ke Karbi lun kan arjan aphan ke mesen ang theglo Charnam do Nilong alun kan arjan a producer Prima Teron P direction Jorson B artist Generation Hanse Mil Militeron P music Horen Tok B singer Sonjit Ronghang Nituti Mung P lyrics Sonjit Ronghang cinematographer B Sistha Hanse Biju Rongphar choreographer Bonali Kramsapi makeup Milbian Kramsapi lapen editor lake Dennis Ronghang atum hello Rani wangi kachitung puan sing wikarong bonta juji alam juhai Nilip ahawar choki hola Koliani aroi lapen koilamati degruma roi along aningkan rangason thakthi Piningkan lethota jangmini phai trok ani Karbi ok kipru azai makeup edopona berta ferangke 22 lekhe lapen Peter teronatum pen berta nang pale Choki hola Koliani aroi Karbi ok pro along BRCC chairman Vincent Ronghang KSA ame phu Jameson Timung KCS Nilip Hawar ame phu Suresh Tiso Diopani College a vice principal Boson Rongphar lapen Rat Cyclem bang Sunaram Terang pen chenglok penang an kithikiding atom chetongdun Lapen halapu koilamati degrum alang roy along Bukazan Youth Forum atum pen pater piponsi ok kipru asay along koilamati development committee lapen KSA koilamati branch atumta chirap cheto dun lapen degrum alang roy along koilamati adang pi arar atum chetong dun kado kawe bang suri hini sose armum atum chetong dun si ok kipru asay mesen pen pachon pon mate tuma lakai siarong aji tum Karbi akhai tum kela sipini non li do bom lake nili paha waralo la sonsi
nong nam je thang klong roi ni do kalio ni la pen doi grung alang roi la sipini la ke long ni no tame pulos tame non ni li do bom bangke la bangke doi grung alang roi long sido la si non ni li put thailong lo to muslo alang li ok bahari kilong gojo la si ni li alang ni men nang men ko sono ko to ha to akur ke tero konara rong pen lo ko rong tero na rong di oh la ke kupi ok lo nu theng lo bu to churo par pik nu theng di to churo par pik lo la si non si kiri chenglang ma man se mo pen ma non he si sulang ma non malam so pora phan bir tamu ington pon eksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ chorol hoy pokchokor jin da nang na igar koi bong manai wangsarak thane pokchokor ong ko pipolo bong pipolote igar koi ni pokchokor eluti men do nang nam bidam thani chicha kon elo ajo porto lo ke bong pharmacy jingkir la po bunan ke dam lang no hi e ki long beng puji mini pokchokor do wai nang pidun tha lada ka tok 24/7 open pu zero anteng puluman Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo lahen lo alon medical store icheng si karbiang bongpen kang pucheng pharmacy labang so pharmacy reke 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji lapen kelong le adawai nang li order pikang lote prapjin pen long ponikji lasi difu medical college and hospital opposite alon medical store along nang litum tame humring non anso se kachini jiaphan aber kipia number along humring tame dihina mo phit pusat bir talong bangthulo West Karbi anglong boithalang so thana kaparo longdang arong along jangmi ni phai isiarni MLA kileka hot Karbi pia phan kulja tum ameklang no anolang no asai ki claim det pusi kat news along birtanang pale West Karbi anglong boithalang so thana kaparo longdang arong along MLA kileka hot inut Karbi pia phan kulja banghiya tum meklang no nolang no asai ki claim birta ke klang thupen Karbi pimal jasemet solo tuma phan kachene kaholo kilang rob kilang sitlapen aphu ke meme arideng pen right koma we puke puthot hamphang along cheklang lilo jangmini phai si arni MLA kileka hot longdang arong arat vote ke jokdam aphi rong along munit kawe theklong sim edona hemakar bipia phan lang ke hang pathisi meklang no nolang no asai jakong pen claim te kanglo lasto asai along apap ke do pulja phan pang thek pon longlo arai ke thek ke do apurja tuma phan propjin pen ingsai papho prat nang jipusi karbilo charya song atum ke hang pado boithalang so police station under longdang tokbiarong along arta inkorahini asar pimara phan muslim ihiapu alapena alangli jirpo alang tum bahini alangli phan cholang kangrem der lasila so puthaksi nilitum kadugowe longdang rong arat pen chenglok nilitum ladak kaprek asong ben sami nilitum banglo lapena ko nilitum West Karbi anglong Karbilo choli asong hin ben sami laso akes bangke unti ke prapen alaitum bahini phan nep inang naji nep inang pen alaitum phan as per law and order ateng pen alaitum phan inside wek naji Kidam tang tarik siar ni
ini tuh kadang kita election longdang untuk biarong arat kadang kita muni dah biar hot ini tuh kadang kita buat benar asop hi kaprek atum mia semar bahini bangsi ladak ini tuh longdang untuk biar arong tok bihem asal biar hem ini lang cohang pathidam si along tuh dak asal marang lang bahini du along tuh fan komanda beda jadi along tuh fan sulang kangrem dia tuh si ini tuh mahin pen ladak polis tuh fan sami tong solo pen along tuh fan kang saja masih ini tuh larat ini pengke ini tuh seneng dulu. Bokolia Police Station ka Palo Sikari Gate along National Highway ka Chilenga Tower along Jangmini Phaipli arni kang stam apor I10 na carpet truck ang bong ka chitong ajok ningkan inkorapli arta anim sopi apran kitam lapen bangpho ahir ing tangrak pen arenga huk kiso. Ili tumalong birta nang kili atengke I10 na carpet bukazan balijan khan kolonia hemanat kapang no bomahut Bokolia Police Station ka Palo Sikari Gate National Highway atower along ahin ka prek pen kebang atrak ang bong ka chitong ajok lasto alam kholo. Pupuang bong kari kacetong ahir ketana jok inut ningkan ingkoi rapli au korjang apran damnang lo. Apran kita mabang piamen rubaya begang pusi pang theklapen bang puatum arenga hu sonang lo. Halapu manja police station kapalo truck pen motorcycle kacetong ajok inut manja police station along kari kaparting inut home guard arisota apran damnang lo. Pinia berta bang kelap on singang torpon iglo dome thangme kubang thu.